Y te fuiste, Víctor, por David Galeano Olivera. En la fría mañana de ese día, recibí el llamado que yo no quería. La serena voz de un querido amigo, con dolor me dijo: Víctor, descansó. Mi hermano querido, qué enorme dolor y tristeza siento. Solo pido a Dios tu eterno descanso y que tu alma brille en la eternidad. El 1 de julio te hospitalizaste y el 31, en paz y en silencio, tu alma entregaste a nuestro Señor. Que mucho luchaste, fuiste un gran guerrero. Cuestión misteriosa, entraste a terapia el 9 de julio, cumple de papá. Y ese 31, cumple de mamá. Cerraste tus ojos e iniciaste el viaje a la eternidad. Viviste tu vida con intensidad. Yo te vi nacer y te vi crecer. Gocé como vos de todos tus logros y tuve la dicha de pasar contigo hermosos momentos y tristes también. No viviste en vano, no. Dejaste tus huellas en todos nosotros. Fuiste hijo, hermano, amigo y padre. Tu vida fue honesta y sacrificada. Tu misión cumpliste con celo y amor, con nobleza, paz y compañerismo. Tu mano pasaste a tus semejantes y en la necesidad ajena fuiste un caballero. Vuela alto, hermano, vuela en libertad. Tuya es la gloria de la eternidad. Tu recuerdo grato queda con nosotros y nuestro cariño contigo estará. Te queremos mucho y te extrañaremos. Que en paz descanses y solo te digo, hasta pronto, hasta siempre, hasta el reencuentro, hermano querido. En memoria de Víctor Hugo, mi hermano.